الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga umat muslimin, alhamdulillah, yari nisab kita niyo hajaman na to ini amoy in waktu sa halga-halga hadarat sinallahu subhanahu wa ta'ala amo na in pagtuntut ilmu antara sin kita amoy nagmumuhot sin pangaddi pangingat iban sin mga sila amoy in nagdara sin ilmu. Insyaallah subhanahu wa ta'ala waktu ini yari in guru na to mulia amoy in gumanap sin pangadjian longta dahil haamoy in panagnaan sin kita niyo nagpaon sin pakarajaan na to ini na habi ayaon insyaallah umanap na isab siya sin pangadjian sin kita niyo tungod pa mga lunggo bago bata bago amoy in launta gumanti dungan sin pakarajaan sin ini pag-aka mahasusungon waktu insyaallah subhanahu wa ta'ala di na ako magpalugay itukbal ko pa na to kalasahan in microphone whereon na ruweng din kan Sheikh Mahir Gustaham wal yatafaddal fadilatuhu mashkura. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasdan hasamulit iban puji pemahasud si mahatinggi Allah serta salawat iban salam kepada Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah subhanahu wa ta'ala harumini mga palanggungan sa agama Islam pengajian nato hambuk din ang mga doon sin kitab hambuk sa jalong ta mga page niya amo na in mga parsababan bang maita in bata bago ato lunggo bago long tawihan pagputihon sila mataod in mainu-inu iban mataod in magpangasugo aung pa din ha mga duwaing bangsa inagi nila biya kuno naghamayta na bahalong niya biya na hinang radikal hapangatod nila biya ito yung pag-usal nila in mga kabataan may tabay kamatauran kabataan biyaon pagkuti-kutihon suran sila kuti. Uno ba mga sabab hasupaya kahatihan sin duwaing bangsa iban sin mga mananayin harumini insyaallah subhanahu wa ta'ala kalu-kalu masabutan nyo hambo pamangalima atau kan unong para sababan in bata bago bihan kutihon siya. Ikaisa mga palanggungan agama Islam subay ingaton sin ako iban sin kamu in Muslim hakatilingkal dunya bang siyang yanan Muslim aun doon halom sin huna-huna niya halom sin pangatayan niya in siya tuan magdepensya sin umat ini sin bangsa muslimi na bangsaw pama in kakitaan nila in piyuhinga Muslim tanto sumud amuin kuti nila yadto karena narugtul hambuk din ha mga amuin miya maksud nila amuin mga mission niya kabuhi miya maksud niya hambuk din na miya maksud niya bang siya Muslim in long tabihan dipenan niya in kay manghud ni Muslim in umat Muslim asahul long sirbang sa Anggalis atin niya wairun Muslim hadun niya ini bata bago hindi magmahi mabaya siya parihalaon niya in umat muslimin na bat kahatihan sin kita niyo
bangin umat muslimin. In yan niya, in piyuhinga sindugaying bangsa. Tanto, umangkat sadya in kuti sin mga bata bago. Karena, narugtol, in hambuk, dahil mga mission nila, sabab yadto, gaman long tawihan, umangkat in kuti yan. Yadto in panagnaan. Hikarwa, subay ingaton sindugaying bangsa, iban sin mananaynghug, sin kita niyo katan, in Muslim tuan, hika-sacrifice niya in kabuhi niya pa Islam. Ano yan? Bangit tuwirun threat noon pa Islam, di umangkating kuti niya, adapun, bangaon, tao, atau uno-uno na, mabaya niya kangiun atau akan larakun in Islam tumtumun sin aku iwan sin kamu hika sacrifice sin muslimin kabuhi niya paagama Islam. Yan sabab din ha mga umangkating kuti sin mga bata ba. Amo yan mga palanggungan ha agama Islam. In hikato niya din ha mga sabab bang bukon marayaw in pagparakan sinhula, amuin long ta kumangi in economic niya, amuin mga social long tabihan, aon, biya mga bukon marayong pagtreat pahambok, ng tabihan, bukon pantay long sinbasa biya, aon, Pantastiwas. bukon pantastiwas lang ikatuhan, na bang bukon bihad, to tanto sadya, umangkat in long tabihang kuti nila yan, ang kanaon waktu makayan na nakura may tayo ni imato na kato may tayo ni kiyaro kalan na kita bukon sad sa karna aw narugtol dahin ha mga kapatot sin bata bago ha sabab yato imang katingkuti nila sabot kay panagnan ingaton niyo bukon sad dya kamo sampay kami ingaton na to in Muslim yan din doon halawm sin pangatayan niya, iban sin pikilan niya, in pagparihala sin umat muslimin. Nabang mutuan piyuhinga, in kamatauran muslim, tanto mangkat sadya in kuti niya. In kuti, ha mga sila tao, long tawihan, naghinang sin kakahinang yan. Hikarwa, ingaton sin ako, balikan ko, ingaton sin ako, iban sin kamu, in Muslim, hika-sacrifice niya. In kabuhi niya, maun pa agama Islam. Sabab, dahil ha mga usul, min daruriyatul khamsa, in agama, umbulambo. Natuan, hika-sacrifice in kabuhi, sabab sadya sin agama. Sabab, yato bangaon mano siya, kang iyon ngayon agamayaon, agama Islam, amuin piyagmahi sintaw yaon umangkat sa jengkuti niya. Bihad to mga palanggungan na agama Islam. Inhikato niya, bang bukon marayaw in pag-upiksa, sin nakura, sin kauman, hatungod kabuhianan, sin bata bago, atau kan family nila, bus aon pa isab, long tabihan, pagtungkad kali atau akan bukon amuin pag bukon sa masibo in pagdihil sin nakura tungod long tasing kabuhianan na inan si pakamuin naan niya yung kapatut niya tanto umangkat sadya in long taas uno ba yun long tabihan kuti niya ayaw kita ni mainuin inhikaupat niya mga palangguhan na agama Islam ingaton sin ako, iban sin kamu. Dahin ha mga malagos parsababan umangkat in kuti sin bata bago Muslim bat nyo kahatihan. Bang tuan nasud in kauman nila sin bukon tao kauman nila. Inyan umangkat in kuti nila. Amo ilong tabihan
tao, bukong tao hula nila, miyaon kanila ang pananglumbo, tanto umangkat in astul iwan sin kuti, sin bata bago Muslim, karena inyandain ha mga objective nila, in parayawon nila, inula nila, hindi nila pasuran, inula nila, sinbukon, amuin tao hula nila. Ubus mga naya pa rin doon. Nabihad to mga palanggo na agama Islam. Inini, dahin ha mga parsababan, mangkat inkuti simbata bago bat niyo kahati. Iban kahatihan na mo. Patumtumini paginhaw baransin kami mahuli kanyo. Inhi kalima niya mga palanggungan na agama Islam, in mga bata bago Muslim iniaon culture nila. Bang mutuan lawaon sila din na culture nila, gantian mo sinduwaing culture ang palong tadumugtul maun, tanto sadya umangkat inkuti nila. Wayrong niya ito pagduwaro. Iban din ha mga sumuno sa buton ko para sa baban ang paamo ini long ta main inyat ko siya buto katan malalago yat ko katan adapon ay sumuno hangkan na baha in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagiyang katutan niyo palyanzur mimman yukhali almar'u ala dini khalili din ha mga sa laggo parsababat in bata bago Muslim umangkat inkuti nila sabab long tabihan impact amin long sinbasa anggal is powerful impact sin group atau kan sin community atau kan sin long tabihan hambuk tumpukan. Sebab ini environment, ini ni malaggo siya makaradyaan. Aun waktu, in environment lamod in kauman, aun waktu in environment lamod besin bihawon. Agun-agun in community biya masuk na magkita yung tao long tabihan mga internet ini. Makakita sila mga pa-internet, manguling kalan dito ha, mga Middle East ito, kay ngatan nila na. Kung na kasi nagkaunet, tumalukay pa magdatuin suy-suy. Pihang by seconds na kuman, kaingatan nila na. Naaw na to impact, pamano siya amin nakakita sing kahalat. Aw na to impact. Intaw lumaway adyaran, aw wakto aw na to impact kay mo. Lumasa ka, umuyong ka, aw wakto dumugal ka. Upama niya, intaw aw wakto bihan sumungin lasa niwang sa makakita, bihan nung tahambok mas ang nakakita siya tao aun timawang kanya. Masya Allah, dumayin para saan niya. Sabang isabi ang makakita, haraan na isabi aun, ang pataw na kaumastusan. Bihan mga palanguan agama Islam. Kumuti siya, aun akto, mapikul na yung maapas niya. Bihan. Na ini, amo na ini din ang mga impact, subay in bata bago, matilusa hapagpi sinhinangon niya lundang panon. Karena pinakamalago, powerful impact ini katutan niyo in environment. Hasupaya kita ni umastul, hasupaya aun waktu hadi takakausan mahinang tanim. Na bihan, bangin tao nakakita sin kasamundalan, ampa mo siya piyakita, sin puting, umastol siya, umangkating kuti niya kay mo. Siya mapukon na mo yung piyakita mo kanina. Nakuti na siya. Ito din ang mga sabab. Desin mga bakay, long ta groups of friends bihan, mga lundang panon mo, nang kanato, in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbanda kato taniyo, na ingatan niyo long niya, in manusia, makita pag-akaman niya doon halundang panon niya. Sabab yato pi anyo banghisiyo indahon niyo maglundang panon. Amo yato mga palanggungan ha agama Islam. In ini amo ini in mga parsababan jumato siya. May ta umangkat in kuti sin mga bata.
Sa matubag kayo inin tao. Uno bahayong na sa baban may ta in mga youth ini ay nang radicalize. Uno ba yung makaradicalize ka na? Situation tuan, umangkating ko, tisim bata bago para sa baban, balikan ko. Sa day sab, haupo da insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Ingatun sin ako iwan sin kamu, in bata bago, yaon halawm sin pangatayan niya, iwan sin pikilan niya, in magdepend, iwan tuan magupiksa, magparihala ha ummat muslimin. Yan, nakabutang yan. Nabubang mo yan to na rugtol, piyuhinga mo inummat muslimin, in mga muslim, jiurjana mo, piyasigpitan mo, tanto mangkat, inkuti nila. Iban ingaton sin ako, iban sin kamu, in muslim, ika-sacrifice niya, in kabuhi niya, paagama Islam. Mahaga yan, in agama Islam kanila. Nabang mutuan, larakon, gantian, bisarahon mangi inagama niya, hika-sacrifice niya, in kabuhi niya, bang bihad to kahala. Umangkat inkuti sin Islam. Bata ba? Yung bata ba ako makusog? In sumuno, bang in nakura, di niya maparihala in economic, sin kauman, di niya maparayaw in situation, social situation, sin kauman, tanto, inyat to para sa babantuan umangkat in kutis in mga bata na. Sumuno, bang sa upama, in hula nila, in kauman nila, piyaghulaan sin dungain din kanila, iyan niya yakiyawa din kanila, inyan sa baban, umangkatin ko tisin bata ba. Ang waktu, matao din makawa nila, maun, paamin lang ta, situation niya, mausal nila. In sumuno, mga palanggungan na agama Islam, bang mo larakon in culture nila, ganti ang musiduay culture inyan para sa baban umangkatin ko nila. In hinapusan sa buton ko, amo na in impact, powerful impact sin mga kabakayan niya. Nabang in bagay, mangino, guwaan yan, mangino, bang marayaw, marayaw. Sabab doon mo kakita yung pag-akam sinta. In environment ini, nabihan. Bihan mga palangungan na akam Islam. Nabang biay ni Jumato yung kahalan, atungod pagpi sin mga lundang panon, in sa lingkat-lingkat, hinangon sin ako, iwan sin kamu, mga palanggungan na akam Islam, muna-muna, bang kamu kumawa ilmu, lawakan niyo amin mga sila, kapangandulan, pagkawaan niyo ilmu. In ilmu ang kapaidahan niya, inyan siyara sin Islam. In ilmu ay rin kapaidahan niya, piyanglangan sila ng Islam. Itong pasin kaidatul usul, ang sin mga ulama, kullu ilmin nafa'in kad syara'a, wa kullu ilmin ghayra nafa'in kad mana'a. Yung katanunong na ilmu ang kapaidahan niya pa umat Islam, inyan siyara sinagama. Yung katanong sa ilmu ay rumpus paidahan niya, may kapaidahan niya, kailangan na sinagama. Sumunod, bang kita ni magbagay pag-agama, doon kakitaan bang hisinundang panon mo, ng mga palangkungan hanggang Islam, in sa lingkat-lingkat dahon maglundang panon din ha mga sifat kita kaniya physical appearance niya sadya katumtuman mo in Allah. Nung ta physical appearance sadya, wayrong pakabtangan, wayrong pahinang, katumtuman mo na in Allah. Ubus, inhimumungan niya, bang siya magbisara na inhambok tao yan, lawakon mo bang kumawaya, duma maglundang panon, amuin, bang siya magbisara kakanapan in panghati mo, sinagama mo.
Na bang siya maghinang na. Masya Allah. Bang kakita ang mintayon maghinang, katumtuman mo inadlaw akhirat, in accountability mo paadlaw susunod. Katumtuman mo, sinawon to'y adlaw susunod bang siya maghinang. Sabkar na inhinang niya, paadlaw susunod sadya. Di niya kaudahon maun pakalawngan, in mga tao bihadto, in mga tao yan di magsasakuto fa Allah subhanahu wa ta'ala. Piumo min tao di siya magsasakuto fa Allah subhanahu wa ta'ala. Di dumilimbang iwan sakuto fa Allah. Iwan nagtag-ipon magnaisaksi wayroon Tuhan mapatutpagtag-iponan hakasabudnanan malingkan Allah. Inyan kalakihan lawahon sin ako iwan sin kamu dahon na to magbagay-bagay. In tao bata mo kamatauran turasan kitaan aon mga tao kabayaan nila dumayaw in hula, kabayaan nila mapasanbo in Muslim katan, kabayaan nila in family nila mara nila kasanyangan dunya iban adlaw akhir. Sumakawa in tao na bahagi nagto. Aon mga tao mamaya nila pajatuhon nila yadto. Longsin bahasa Angles, those who are make it happen. At yan niya, pajatuhon nila. Kung sadya sila magkabtangan, sa babang sila mamaya, sumanyang, kinawabaran nila iban sin family na iban sin community nila, liman dyan ikabtangan sadya, sumay sila, make it happen long sin bahasa Angles. Sumay mo inamon, pajatuha. Aong isab tao, di at tumahinang nila. Amin, long sinbasa ang galis, long tabihan, imaatod siya dyan uno yung jumato. Nagjajaga, unuhay nilong yung jumato. Wihan. Aw mga tao, wihan to sa dyan hinang. Aw mga tao, sila, tuod din magpajato kaniya. Aw nisab tao, imaatod siya dyan. Mag-unuhain jumato, gimadyaga sa jarihan. Aw, may tao, may ino siya dyan. Ang nag-ino siya dyan, naunuhain yung jumato. Yan. Mami, nakampanghaunod kita niyo rin dito. Ampa, yung kita niyo, mga muslimin, mga muslim katan, umat Islam, imiyan, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إيش أنعمت عليهم؟ أنعم الله الذين من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. In mga sila piangayo na to, bang man kita ni mahinang biasing kanila yato, amuin niya mga kadharan mabuntol, biasing kakahinang sin mga kanabihan, kakahinang sin mga sila tao mamumunali, kakahinang sin mga sila syuhada, kakahinang sin mga sila tao malayaw. Bihan, amo yan to, inakaransin kita. Ang panagpatiliwon kita ni Allah SWT, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Biman bukon amuin mga kakahinang sin mga tao, amuin daan, inakaransin mga tao, nakahati sa diurog to nila. Di nila sabi namon, di nila pajatuhon. Bihad to mga panahon na ang Islam. Iban, nagpatilibon day sab kita, pa mga sila, di mabaya sadya. Amin, di mabaya umati, maghinang yun ayaw. Bihad to mga panahon na ang Islam. Nabi na sinagi ko, aon din ang mga bata bago. Envision nila, kawayaan nila, dependan in Muslim, pasan niya ngunin Muslim dunya akhirat, sumagawa. Aw ni sab tao, pajatuhon nila, tubaran nila, magbaran sila. Aw tao, imaatod sadya. Mangunang jumato perkala yaw. Pero naghinang. Aw ni sab tao, naghuna-huna sadya. Amin lang iba, ano na ba yung jumato ini? Jumato na ba ini? Ato bukon. Subay na ito jumato, naduwa na. Nanong yan nakakad siya na ako, nakalamod siya na ako. Bihag.
na murah-murahan bang man papagbarakaton ka ku iban kanyo in Domini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Minsan bukod na long tabian nakaawa-awa na tuod na dapon amoy ato in sarawan mayta in bata bago ilunggo bago pagputihon sila subay mo kahatian subay ko kahatian bang mayta in mga bata bago ini mihadto kahalan nila ada kala long tabihan din kato taning problema bukong din kanila ada kala long tadin hanakura na to in problema bukong din kanila yan to murah-murahan bang man kapagbarakaton ka ko iban kanyo Domini magsarang sukur ako hambog guro ko kalasahan ben nakatuan sa kay Muhammad apak tuyo nila bang man insyaallah katan kakahinang nila tuyo nila ilihilkan na sa Allah Ta'ala at daw susumon timbangan nakarayawan nila muli iban pakatan sa timatawang sa programa ini magsarang suko kami kanyo sa dakan sa Rasulullah SAW labay din kanya dakan sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala daw di magsarang suko pa umano siya nagalit kanya karayawan wala na nagsarang suko pa Allah kapit to siyusyuin tao karina karayawan benit karina na karayawan suwet magsarang suko karena dakan sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala kuli mga mainat po sila terkasih iban nasa kanyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah ito na lang tayo pengajian amoy na mapatut jakaan sinambuk-pambuk supaya in lawang sin iblis amoy hindi maukab sa pamamuk din ng mga lawang ini maluhay kita maabi-abi sin iblis amo na in pagdugal sin kita astul iban sin dugal na inyadto di maawon in mga yadto bang sopa mawayron para sa baban niya awon na dya para sa baban labi-labi na in mga bata bako amoy in awon busko sin pangatayan nila asal karna sinamoy in sila yaon pa haamin ini sa abuhan lang ta sinamoy in kalumbu bao nila atau ini ha kabata nila damikyan amoy hindi sila lang ta makapagang sinamoy ini aston iban sin lokal nila bihan maus sila magpikilan na yung mga yadto buok din ang mga palsawaban lumag kita sinda na mo hindi maawon doon kanila yung mga yadto supaya kahalian in jumato pagkun maraya. Anjari in kami damikyan biya na sinari siguro na tuhain doon na kay napusan amoy pagtukbal sin pagsupor po mga kataw-tay mahuran amoy in kamuyan lang ta amoy ni maalok kamo hawak to ini so in maksud sin programa na to supaya sa jengkal lang sin Allah Ta'ala sumampay pakabay-bayan sin kita niyo hauno na lang ta lokal halawman sin gumiini abutan sin suara sin kami inyan na murah-murahan amin makahampit kita niyo rin ang mga patuntun nito insyaAllah Ta'ala dahil nakalam sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala iwan sunna sin Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam itukbal na mo dahil sabi pagsukol pa mga sila amoy in labi-labi na tuod amin dimihil kato taniw kahayang sin parkala na to supaya luhaya kita niyo lang ta magpasampay sin kalam sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala kaya na sa mga lokal amin kiyabutangan na mo ini amoy na kiyarilan kita niyo kahayang na murah-murahan in sila tungbasan sin Allah Ta'ala lawi amoy lipat ng lipat in amoy kahayang iril sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala kanila hasungon waktu in mga sila isab damikyan dahil panagnaan sin programa sin kita niyo amin hinang parsawaban na aun in programa ini nagpanagnaan dahil kanila na biya na sinaring kami din na magsabot singan labira in record sin Allah Ta'ala amoy in biyubutang matiyap-tiyap lang ta kitab sinambuk-hambuk din katong taniyo yan daan nakalulukis ini nang nato marayaw kakitaan na to dayan hadlaw kana-kana. Na damikyan dahil sa bininang mangi, kakitaan dahil sa damikyan hadlaw susungon na
adapon inamin lawakon sin kita niyo sa kaino kita buhi doon kita haamuin marayaw piyag marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala sarta piyag tatarang katutan niyo si Pamunato Muhammad sallallahu alaihi wasallam manjari paggayad to biya na sin naribiya mga kahapon saro manja kita biya mga nag-ukab sin pakaradyaan ini biya na sinarising kami mga kauruhan kamatauran na habiyayaon baya-baya mga sila yan magtulak naman to pa Mamlaka Arabia Saudiya sabab simpakadji sa dito na di niyo kakitaan inamin inibaran nila tuod bihan gumawa Amerika to tani sa mga kawa mataod day sa mga lecture nila amoy in i-replay na mo bihan kakitaan da sing kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala at awon makasaligan kanila sin waktu nila gumanti na insyaallah subhanahu wa ta'ala in kami yari sa lugay awon nini kaya sin ginawabaran na mo insyaallah ta'ala guyuron na mo maripa amin tempat ini tempat amin ngianan sin kami ini halaman dahil surga sabab na in pag lokal pangadjian yan inyan halaman yan dahil surga sin Allah subhanahu wa ta'ala murah-murahan maka ini lamod kita niyo itungon dahil mga sila amin na hinang marayaw di amin pakaradyaan na paon sa kita niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala bumampit kita niyo sa lugay na to buhit na manjariri na kami magpalugay balik ko pa oro na to amin mang hindu akato taniyo ko waktu ini insya Allah subhanahu wa ta'ala bukon sadya kami rin tumakawa kita niyo katantan mang hindu apa Allah subhanahu wa ta'ala bang mayan lauta pasan nangun kita niyo rin dunya na wiluwa na to hadlaw akhirat balik أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربكم إني أستجيب لكم أمين رب العالمين اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين اللهم ثبتنا على دينك وعلى طاعتك يا أرحم الراحمين اللهم ثبت شباب المسلمين وثبتهم على دينك وعلى طاعتك يا رب العالمين اللهم انصرهم على أدائك وأداء الدين يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك أن نكون أنفع الناس للناس يا الله اللهم إنا نسألك أن نكون أنفع الناس للناس يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتب بيننا وبين الخير يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا